ujung-ujung cari lali mau tahun denai menanti udah mana mati janji lali mau tahun denai menanti udah mana mati janji cincin balah rotan kadi pasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tak balik suasopun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balu tak balik suasopun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Indah pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso yang tak jadi pengikir. Rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Rasa ki elo nan ta suwo
jo pinang sajarano, mungkin suaso kun yang tak jadi.